Моаршал да шуга, хьамсара мехкахой. Эфире я тха «АргӀанара эздел» яха программа. Ер дӀахьоргья аз, Тиркханаькъан Адам. Тахан укх студе вай дувцаргда даьца-наьнаца хила дезаш дола, хила декхар долаш дола эздел. Цу хьакъехьа шийна хетар ала, из дувца вайца программе дакъа лаца венав Исмаилнаькъан Ӏийса. Ӏийса, маьрша воагӀалва. Маьрша воагӀалва, Даша. Ӏийса, укхаза хьавар, тха къамаьла дакъа лацара хьона Даьла раьза хилва. Ӏийса, хӀанз вай къамаьл дӀадоладалале цхьан сюжет кхоачашде вай. Эггара чӀоагӀа бар даьца-наьнаца лерхӀам, вайна хьадувцаш ма латтий дийшача наха. ЛерхӀам даьцеи наьнацеи бар ба эггара чӀоагӀа бар. Ну, тхьовра хана, дий хьона, тхьовра со зӀамига вахе, цу хана чӀоагӀа лерхӀам, дий, даьцеи-наьнацеи чӀоагӀа дика бар. Аз айса, дий хьона, цу даьца, дий, дог гӀоздаккха, дий хьона, сийна арахьара цӀавеча, валлахӀи, бакъ ма да из. Хьалчувахе, иштта фуннагӀа деш хьанна со, иштта дар аьле, дий хьона. Цунца дог гӀоздаьккхе, цунца, дий хьона, ӀохайваьгӀе. ЦӀайха вух, чуйха вух со, дий хьона. А хӀанз, дий хьона, хӀанз сона хац хӀанз дар, хӀанз бакъдар аьлча, ба ма бий хӀанз эздел долаш нах ба вай. Ну, уж нах мишта ба аьлча, аз дукха, аз, дий хьона, белгалдаьккхар фу тхона хӀанз. Цхьацца овла бий корень, царна воспитани. Даьгара-наьнагара хӀама йоагӀа еррига. Уж аз дукха, дий хьона, даьгара-наьнагара даха аз лоархӀ. Даьцеи-наьнацеи царна эздел деце, даь-нана лоархӀа веце, цо кхыча хӀама леладе да сона хетац. Леладергдац. Дац. Хьо даьцеи-наьнацеи эздел долаш, хьо даь-нана лоархӀа воалаш хьо вале, наха хьо лоархӀаргва, хьо, дий хьона. Ну, эггара чӀоагӀа сона дика, сона хетар фуд аьлча, саг вий дикача сагаца дӀаветалуш хуле, цунна хов эздел мишта леладе деза, даьца-наьнаца мишта хила веза, хьо мушарца весталуш хилча, цунах хӀама вӀаштӀехьадалац цунна, дий. Сона хетаргахьа иштта да. Ӏийса, хӀанз сюжете воккхача саго белгалдир-кх вайна из. ХӀанз хьо зӀамига волча хана, 20 шу хьалха, 25 шу хьалха, из даьца-наьнацара юкъмоттиг мишта лелайора, цу хана хинна болаш, кхийна болаш бола кегийча наха? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. Адам, Даьла раьза хилва, со укхаза вехар. Вай передача «Эздел» яхаш гӀалгӀай гӀулакх дувцаш, хӀаьта се Ӏилманца вузун воландаь, бусалба динца гӀулакх, никъ сай дукха боландаь, хьа жоп Дала Къуръан аятаца дӀадолалу. Дала Къуръан чу йоах: بسم الله الرحمن الرحيم. Ший моттиг Дала белгалъяьккхача тӀехьа, Дала шийца ширк ма де йоах бусалба наха. Сона ширк ма делаш, сона керастал ма делаш, сона мутӀахьа хилалаш, йоах Дала. Ший моттиг йисте йоаллаш Дала эггара хьалха оттад: وبالوالدين إحسانا. Даьца-наьнаца дика хилалаш, йоах Дала. Ший моттиг дӀайоаллаш Дала эггара бехке оттайоараш саг даи нанеи да. ТӀаккха Дала Къуръан чу адамага: шун даи нанеи бехке да шоана, шун даи нанеи оаш лоархӀа дезаш да шоана, шоай даьнеи нанеи мутӀахьа хила деза шоана яхаш хилча, Дала вай хьакхелла долаш да, Дала сий долаш ба, Дала из хьаяхаш хилча, цу даьгӀеи наьнел бехке хӀама доацар кхо сага. Динагахьа дац, амма бакъда цул совгӀа вай къаман из Ӏадат массахана долаш хиннад да-нана лоархӀаш. Со зӀамига волча хана, сол боккхагӀбар зӀамига болча хана, вай ворхӀ даь хана денз цхьа вай къаман даиман вайна хьалхадоахаш хиннар, вайга Ӏомадеш хиннар, даьи наьнеи сий делаш, даьи наьнеи лерхӀам белаш, даьи наьнеи юхь елаш. Со зӀамига волча хана со мугӀара болаш болча наха, хӀанз оаха тхоай даьи наьнеи лархӀар яхар, лархӀа йиш яц, царна духьал хила деза яха хӀама тха керта чу десадац, лоархӀадар да. ВаллахӀи, лоархӀ. Дас аьннар закон ма дар. Нана, дуне Ӏадалча Ӏадатагахьа, нана боча масса вола саг я. Нана хьамсара я дега. Нанас дагавалар дукха хул, нана аттагӀа я цу гӀулакха. Даь моттиг шоллагӀа я, кхоалагӀа я яхар дац, да бехке хет, да кӀезига узалу, иштта хила веза да. ХӀана аьлча, да шиш болаш хила веза ва из цӀагӀа. ТӀаккха наьнас мо хьакхашта хилар даьца товш дац. Бакъда из даьцара вай юкъе латташ бола бувзам, из кхы цунах къехка веза яхар маӀан да-м ший дезал дукха безаш хул, ший паргӀата ваь ший цӀагӀа, ший сесаг, ший дезало багӀача хана хьакхашта къамаьл ду, бераш сагӀа ду. ХӀаьта да нах болча хана, наьха саг волча хана, даь моттиг цун бехк хилар кхы дезалхо Ӏохацар йихи, ура латтар, багара дош далийтац, цхьа Ӏехаза дийлаш латтац, да вагӀача метте, хӀаьта вете латтац, наьха саг хилча метте, да, Эздий хила гӀертар, иштта Ӏомадора тхо, зӀамига долча хана да. Бакъда аьлча, тугӀан хьаькъал дӀа ца кхоаче, кхы дӀайоагӀа хила, хьаӀомадораш, хьа дегӀаца соцараш хӀамаш зӀамига долча хана. ХӀана аьлча эшаш хиннад, иштта Ӏомаде дезаш да из, вай дӀадала мегаргдолаш дац из. Тхо дар-кх, наьна моттиг йовзар тхона, тхоай даь сий дийхар. Даьла возаллар, кхоана лом цу дас, е тхона бехк боаккхаргба хӀама, е човхам баргба хӀама чу ца да ма гӀертар цӀагӀа, хӀана аьлча дас мегаргдацар из. Иштта хила веза да. ХӀана аьлча моллагӀа хьона цхьа ийрча хӀама де дагадехе, Даьллахь, чувахача хьайна цох хургба бехк, е цу хьайна дас дергдола таӀазар, из хьона дагадоагӀаш хилча, адама мишта тайпара цхьа дарс деза цунна саг юха узаргволаш. Массо саг наьна кера воагӀача хана денз цхьа хьона берригаш кхетам болаш керта чу вахац, са кхетам лакха бац зӀамига волча хана. ГӀалат вала безам боагӀа, эл юкъе ваха безам боагӀа. Даьллахь, цхьа уйла ца еш бехк хургбий хьона, цхьа во хӀама кара дала тарлу, хьо юхатохар малув? Даьллахь, хьа да, нана, хьа цӀагӀара шоаш ба-кх. Цун юхь йоагаяр. Цун юхь йоагаяр. Е эхь хет хьона, е кхер хьо, шиннел цаӀ хила деза. Е эхь хеташ хила веза хьо цу моча хӀамах, е цхьан хӀамах кхераш хила веза. ТӀаккха мара цу зуламах юхавалац саг. Из шаккха хӀама хила деза гӀалгӀачунга. Даь-наьна юхь йоагайоацаш хила веза. Нагахьа санна цхьан тайпара Ӏехало даь, чувахача, дог деларгдац, дас мегаргдолаш хӀама дац цунна аьнна, цу даьга озалуш хила веза воӀ. Шиш болаш. Вай яхар фуд, из да, хӀана аьлча кхыдолча къамаш мо ийрча даккха ца гӀерташ вай хӀама, цхьаболча наха мо. Да каш чӀоагӀа везаш ва дезалхо, дера вац да. Хийла фусам мишта дийна дина тӀехьа да каш ца водаш дӀабӀарахьежа кхоачам бу. ГӀалат ца воалаш дезалхо. Каш чӀоагӀа везаш хӀама, юхь мичахьа ваьнна вий, ший моттиге цу хана кулг хьакхавита веза. Иштта дийцалу вай къаман Ӏадат да из. Иштта хӀамаш дар-кх, Адам, оаха леладеш хиннар, оаха леладе яхар, тхона хьайийгӀар. Из каш чӀоагӀар яхар, ваде яхаш. ЗӀамига волча хана денз аз кхетам болх цун лакхача дарже лоаттабе воккха хилча каш чӀоагӀа, из моттиг лелае езаргья хьо из. Из каш чӀоагӀар яха маӀан, хьажал, кӀезига-дукха човхам эшаш ва. Кхыметтел жайнашка дика ца хеза болча Ӏаламнаха йоах хӀанз, вай бусалба нах, вай Ӏадат долаш болча наха кхетаду из. ТӀаккха вай мугӀарах боацаш болча наха-м тӀаккха из кхыча тайпара кхетаде тарлу из. Но вай цар бала кӀезига ба, вайна тахан вай къам лораде деза, вай дино яхь. Цхьа йоах, ха йоах бера, цӀенбакъ дукха жайно, лаьтта догӀа эшаш мо тӀоара эшаш. МаӀан дика да цун. Бер яхар, ший бер дукха ца дезаш цхьа да вац. Вай бувцаргбац исключени цхьа, эгӀаваьсса саг цхьа. Бахьан доацаш каш чӀоагӀа из-м ший бала ба. ДӀахо да, мел хьа дезалхо ха йоагӀа цунна, каш кӀезига човха везаш хул. Цо меттавоалаву из, из дарба ма дий. КӀезиг-кӀезига цо човха мо хӀама кхера а веш, да, ше хьавоаккха хилча хов цунна. ТӀаккха хоза хет саг, Даьллахь, аз е мо хӀама деза, тха дас сона е тӀехкар тийхи, е хьамилг тийхи, кхера вора со. Ховш сона де йиш йоаца. Иштта вай Ӏадата хьадоагӀаш хӀама да из. Из цхьа дезалхо ийрча воаккхаш, е цун бокъо йохаеш, е эсала воаккхаш хӀама да, амма цох къонах веш, зуламах юхатохаш ма дий вай, моча хӀама, човхам, из кая нагахь хул-кх из хилча. Но эшаш ха хила беза, шиш хила безаш ба. Тахан вай къаман, оал-кх вай, тахан кегий нах иштта хӀама бац. Аз айса оал сайна бӀаргагургда. Сога хаьттача, из даь шиш яха хӀама дӀадаьннад цӀагӀа. Шиш яхар вай кхетаду-кх из фуд. Цу дас деза дола доал, воӀ кхерац из. Цхьавар кхерац, цхьачунна эхь хетац, цун хьаькъалца-м иштта дац из. ТӀаккха е мо хӀама ийца чувахача, дас-нанас бехк боаккхаргбий хьогӀ со. Е мегаргдий хьогӀ сона, хийла тхо зӀамига долча хана, валлахӀи, хийла зӀамсаг тахан хьалкхийна ба уж, кегий нах. Из да дагавоалаш чубахам бахьацар, зӀамигача гӀалат бе, цунна дӀаханна хинна. Иштта мара хилац воспитани. Хьай безам бар хьадийча чувахача, хьо дас-нанас хьесте-хьесте, или цу дас-нанас хьога Ӏа фу даьд хоатташ ца хилча, е хоатте хьо цох кхераш, эхь хеташ ца хилча, тӀаккха мишта малагӀа доал долаш из мо дезалхо хьалкхувргва. Цу тӀа кхача гӀерташ яхар адам, хьал каш чӀоагӀар яхар, со ала гӀертар, наггахьа човхам эш боарам тӀа, боарам тӀара вала йиш яц. Из новкъа бац, цунах пайда ма хилац. Ӏийса, вайна ховш да-кх хьалха бер хьастар, наха юкъе из мара делла дале, кхыдола. Цун юхе вахар кхыметтел цхьабараш цӀи яьккха ший дезалхо, ший даь-нанна хьалхашка. Цунах тӀа эхь хеташ, иззал цхьа шоадо леладеш дар из хӀама. Тхьовра Ӏа хьоадаьча тайпара ший дезалхо ца везаш, е массадола хӀама деза хила ма дий. Из тахан из боча хилар, моллагӀа хӀама хьаде, хьадаь мегаргда хьона аьлар, из боча хилар да. Е хьона из кхетам ца хилар да, малагӀа бахьан хет хьона из? Тахан кхетагахьа, цхьан дас-нанас ший дезалхочул дика цхьа саг хургвацар. Иштта да из, Далла оамал из, хӀара даьна-нанна ший дезалхо нахал тӀехьа хилча дика хет. Яхь хилан зег мишта? Яхь хилан зег долаш. Боча ва дезалхо. Но цхьабакъда из хьа дезалхо хьона боча ва, хьа даьна дукха везаргва ший дезалхо, нанна дукха. Иштта хьакхелла ба из даи нанеи, иштта хила безаш ба. Моттигаш я вай гӀалгӀай Ӏадат кхайти. Из да гучавала йиш йоацаш. Тхьовра вай аьнна, Ӏа аьннача тайпара. Да, Да меттел, нана бер марха долацар, мар-да, мар-нана цу чу хилча. Эздел дар из. Ай, делхаш хилча бер хьаийцад аьнна, харц да оал цхьачар, из дийцар Ӏовдалар. Ӏовдал дац. Уж хӀамаш да из гӀалгӀай къам лоаттадар хьал, из эздел. Дас, да ший да волча хана бера юхе хьакхаьча ца хилар. Из бер хьадийча, из дӀахо даккхар. Из бер ца дезаш ва из да. Яр ва? Озавенна хилар да. Озавенна да-кх, хӀана аьлча цун дас иштта леладаьд из. Ший дас хьаенна из урок, из оамал я из. Укхо тахан ший воӀа дӀахьокх. Тахан дӀа кхоана воккха хилча ховргда цунна. Я, иштта лоравора со а дас. Ай, вай къаман хӀама ма дий из, лора ца деш да, цо лоаттадора, эздел цо лоаттаду, гӀулакх цо лоаттаду, оамал цо лоаттаду. Из кӀезиг-кӀезига ер а дӀадоаккха, дӀадоаккха, а ер акхашна хана хинна хӀамаш да, ер хӀанз модный да, е ширача хана леладаьд яхаш, вай цхьацца хӀама юкъе дӀадоаккхаш хул, а мишта да гӀалгӀай къаман санна латташ да вай эздел, вай гӀулакх, уж хӀамаш ма дий уж, вай лора мел дар. Ӏийса, хӀанз цхьаькха цхьан сюжет кхоачашде. Даьнеи нанеи хьалхашка уж дезал беза кхелла нах ба йоах Дала хьабенна. Царна дика дар хилча дика хет вайна, во дар хилча хала хет вайна. Бийсанца уж бераш лорадеш, нана ура яха. Царна фу эш хьох, тӀадувха доацаш ба хьо ераш, даа доацаш ба хьо яхаш, Дала ял. ТӀаккха уж хӀамаш массане кхетадац. КӀийле, цӀена йолаш хьадена къам да вай гӀалгӀай къам. Саг йоалаеш хилча, даьцеи наьнацеи барт а волаш, зоахалол дӀа а дийце, да хьан ва а хьаже, нана мала я а хьаже. Из кхалсаг мала бурал дахьаш лора а е, хаьтта а хаьтте, лоалахошка а хаьтте, иштта кхувл вай гӀалгӀаша йоалаеш саг. ДӀа а, дӀайодаш саг да, дӀайодар хоза саг яр аьле, тӀабетта а луш. Харцахьа бахьа кулгаш детташ, кхалнах кхувлаш ха хиннаяц гӀалгӀайчо. ГӀалгӀай Ӏадат дац. ГӀалгӀай Ӏадат малад, даьцеи наьнацеи барт а йолаш, царца шийна мерза гаргало хьае Ӏохов, цунах дезалхо цӀена хургва хьа. Гаргало беркате я хьа. Ӏийса, цу даь-наьна хьакъ дӀаденна, мел хьона Ӏа ламаз дой, марха кхоабе, моллагӀа йолча Ӏамал Ӏа хьайой, цу даь-наьна хьакъ дӀаденнад аз аьнна оалаш долаш саг вий, хила йиш йий цу тайпа саг? Даь-наьна хьакъ дӀаденна варгвац, е оалаш долаш саг вац, хӀана аьлча Даьла Элча волча, Ӏалайхи ссалату вассалам, цхьа саг тӀавена: «Я РасулаллахӀ, нана могаш яц, лела могаш яц, ший дегӀа доал деш яц, цунна хӀама хьокх аз. Из цӀенъю аз, из лувчаю аз, из теркаш тховсаю аз. Цун хьакъ дӀаденна вий со?» — аьннад Даьла Элчано. «Хьай де дезар даьд-кх», — аьннад. Декхар дар. Декхар дар даьд-кх. Цхьа хьакъ дӀаденна варгвац, бакъда маьл-м боаккх ба, ялсмале йоаккх. Цхьаькха да. Хьасан Басри яхаш Ӏалам саг ва, жайнашка хьо, аз каст-каста маьждиге хьоаду из, кегийча наха уйла йолаш цу хӀаман хьехамашка. Цу Ӏалам саго, цун къамаьл да-кх из. Из Хьасан Басри, табиӀинашка Ӏалам саг ва, Даьла раьза хилва цунна, Макка хьажол деча хана хьацӀенга гу боаккхаш хиннав из тӀаваф деш. Цхьа зӀамсаг вайра цунна, йоах, гила деза тускар доаллаш, хала водаш борла. ТӀаккха ший нихи из хьатӀакхаьча, цу Хьасан Басречо хьатӀавийха, зӀамсаг Ӏодаккха, тускар гира. Хала ма дий, тӀаваф деча хана тускар дела, мухь болча тара ба цун. Тускар Ӏодаьккхе, гу баккха хьааьлча, укх тускара чу вагӀар са да ва, аьлар йоах зӀамсаго. Со кхеваь, со хьалкхеваь, со сискал телаш да. Напа доаккхаш кхеваьв со. КӀалвисав ер хӀанз. ДегӀа зӀамига ма вий ер. ХӀанз тускара чу кхоаваь, сайца ХьажцӀа воалаваьв аз. Укх шера ворхӀаза ХьажцӀа воагӀа со, аьлар йоах цо вӀаштӀехьа. ВорхӀаза сайца ХьажцӀа воалаваьв аз ер да, аьнна. Шийна дукха везандаь. Иштта тускара чу кхоаваь, атта мишта гаьна хьавх. Хьасан Басречо чӀоагӀа хоза хийтар из йоах, ловца баьккхар йоах цо. Ший ловца баьккха ваьлча, тӀехьара зӀамсаг аьлар йоах цо. Укх шера ворхӀаза ХьажцӀа воагӀа яхар, ях. ВорхӀаза да иштта тускарца ге вела хьайца хьа а воалаваь, укхаза хьажол даь цӀавга ваьха, ях. Къемат чу хьадаллалца Дала хьо ваха а вахийта, къемат чу Дала хӀара шера хьо ХьажцӀа хьа а ухе, из да бу тускара тӀа вагӀа ге а вела. ЦӀа Ӏа цу даьна халахетар дой, хьа мел дар дайнилга кхалахь, аьлар йоах. ЦӀа Ӏа даьна халахетар дой, мел хьийга къа дайнилга кхалахь, иштта бехке ба-кх да, нана. ТӀаккха цу даьи нанеи хьакъ дӀаденна вӀалла варгвац. По жизни царна чулатта везаш ва-кх дезалхо. Из фу къамаьл да? ТӀаккха ший да-нана да-кх цо лорадар. Мел лерхӀаме да из. Ай, Дала Къуръан чу кхыметтел из да-нана нийсхилча, уфф аьле, кхыметтел из са ма даккхалаш, цох тӀа къа хургда шоана. Пайхамара хьадисашка, Ӏалайхи ссалату вассалам, малх, нур, освещение, оалаш, дӀакъайла ма яккхалаш, йоах, согтал иштта цу даьни нанни хьалхашка гӀолла дӀадахе. Вай дехьа доаллаш йола юкъ цу хьалхашка гӀолла. ГӀулакх доацаш даьна, нанна хьалхашка ма лела, йоах. Иззал бехке лоархӀаш. ТӀаккха наьна кога барт даьккха волаш вола саг, яӀни, Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ялсмале ший наьна когашта кӀал йоал аьнна. ТӀаккха ший наьна кога барт баьккха вола саг ялсмале барт баьккха ба, иззал нана бехке лоархӀ, сий долаш лоархӀ, иштта бехке да лоархӀ. ТӀаккха царна лерхӀам бе беза, даьи нанеи дог деладе деза дезалхочо. Цар яхача тӀара вала мегаргвац. Вай Ӏадата тӀара боккхийча наха оалар, вай гӀалгӀай Ӏадата тӀара, дукха хеза ва зӀамига волча. МоллагӀа хӀама хье де эттача, озалахь из. Бустамаца дасталахь из. Цаца чакхдаьккхе латалахь из. ТӀаккха мара ма дела, иззал чӀоагӀа балахь хӀама эхь деш хилча хьона тӀехьарена дий, хьо дехке варгвоацаш дола хӀама дий, иштта дела, илий ма хӀама ма дела, яхар да боккхийча наха. Цхьа хӀама да хьона, цхьаккха хӀамага бустам дала ца дезаш, оза ца дезаш, цаца чакхдаккха ца дезаш, малагӀа да, дас-нанас яхар сиха делахь. Нийса доахар, харц доахар. Иззал цу даьна, нанна кийча хилалахь, мутӀахьа хилалахь, оал вай боккхийча наха. ДӀахо мел дола хӀама озалахь, оалар хье де, оалар решение принять дела. Но дас-нанас хьога хьаде аьнна дий из хӀама, или еш дац хьаде аьнна. Цхьан дас-нанас ший дезалхочоа во дар де аргдац. Е во хӀама уйла дац. Хьаькъал дӀакхоачаш хӀама дац. Из вожница цу дас-нанас яхар дола хӀама дий, юха ца хьожаш, уйла ца еш, резко хьаде йоах. Иззал сиха хилалахь, оалар вай даьша, вай боккхагӀча хьадийца къамаьл да. ТӀаккха бусалба дина яхар вай дӀадувц. ВаларгвацӀ цар хьакъ дӀадала. Но цхьа хӀама да, цу даьна, нанна мутӀахьа хинна волаш вола саг, Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ялсмалца кхам баьккхаб цун, кхы дика хӀама деза цун. ХӀанз Ӏа хьаяхар бакъдолаш дола къамаьл ма дий бусалба динца. Шеко йоацаш вайна хьадувц. Тахан вай дӀазийча, вай даьшкахьара, 100 шу хьалха, 200 шу хьалха цар хьатокхадаь хьадена хӀама вай дӀазийча, пайда баьннаб цох, зе даьннад цох аьлча, хьабӀаргагуш хьона, вай истол тӀа тӀахьаьжча ма хьабӀаргагуш да-кх из хӀама, деций. Из дикан хиннилга, вайна пайдане хиннилга, тӀехьа тӀайоагӀаш, вайна, вай тӀехьа боагӀачарна тӀехьале беркате йолаш, тӀехьале беркате йолаш хӀама да-кх из. Вай къаман хетаргахьа, аз товр ях, наьха къамашта хьалхара цар из да, вож да яхар вай гӀулакх дац, е бала бац, хинна бац цкъа. Ший хӀама лораде деза, сай къам деза. Хьажал, вай къаман чӀоагӀа беркат даьннад цун. Вай къамо дунен хьалхашка дӀаяьккхад вай мел да-нана лоархӀ, мел сий деш хиннад вай. Вайна хьокхам ба из. Хьаденад из вай даьшкара. ТӀаккха тахан вай вӀашагӀдетталур, вай бусалба динца дувцар, вай Ӏадата дувцар, боккъал дӀадаккхаргдацар вай зикар. Ма доаде из, дӀахьо из, дӀахо яхаш дола кхайкарал да-кх вай массанена дар. Дийша саг вехаш, гӀулакх ховш вар вехаш, боккъал дош де яхаш, нийса да из, даӀват да из. Вай къаман хӀама дӀадала йиш яц. Ӏийса, тахан моллагӀа арахьа валар-валар нийслу. Вайцига вай мел долаш дола хӀама, из эггара вайна, Дала, укхо-м хӀама дергдий хьона аьнна хеташ, кегий нах хьаорца бале, из леладер кегий нах ма бий вай. Уж маьждигаш леладер, цига ахча Ӏодехкар, тоадеш моттигаш лелаяр, дика бараш хӀаьта дукхагӀча даькъе дикагӀа ба. ХӀаьта вай оамал хетий хьона, цхьа во хӀама гуш даьлча, цхьа зира, во хӀама дукха зира тӀера хул-кх саг. Адам дика хинна-м, тӀора аз аьлар, аьлар, дика бараш безам талха дар дарий гӀулакх. КӀезига бале, дукха бале, хӀама лоаттадар дика бараш ба массахана. Цар-м кхыдола иштта хӀама дӀахьулду, из дика бараш хилар бахьан долаш. Ну, во вар цхьаъ тоъ деррига бӀеха де. ТӀаккха вай хӀанз, вайна унахьа ловш дар, вай дувцаш дар, Дала дика кегий нах вайна юкъе дукха бе болбаш, хилбаш. Уж хилча бакъахьа хеташ, царна тара хилча бакъахьа хеташ, дувц вай хӀама. ТӀаккха во хӀама яхар вай Ӏадат да, во хӀама зийнад аьнна харц дар, во хӀама зе дезар. Вай дукха зувр фуд, ца эшаш дола хӀамаш да, тӀехьа бетта ма. Да, хьона дагадоацаш дола хӀама ма, из дагаух. Да, наха из доккха дола хӀама, из цхьа къаман юкъе сона хац вайна эшаш дац, из латад вай из хӀама. Оттар хул. Оттар йолаш дола хӀама дий, из чӀоагӀа дагадоалаш хул вай. 100 шу доале дагадоал вайна из. А къаман муха долаш дола хӀама, къам толхадергдолаш дола хӀама бӀаргагуш хилча, из дӀаала тугаш, со декхар ва из ала, ай да имамо аргда-кх, ай да хьакимо аргда-кх, да, ай цхьа имам, цхьа хьаким, е юртда ваг мичав, во хӀама бӀаргагуш хилча. Тайпо ала, юрто ала, водачо, воагӀачо ала, дас-нанас, хӀаьта вети ала ма дезий. Из-м юкъара болх ма бий. Юкъара болх ма бий. ТӀаккха из мо хӀама дац вай. А ца эшаш дола хӀама дагадоаккх, аз царна аьлча тайпа. Оттар хургйола хӀама дӀадоаржаде гӀерт, ца эшача хана наха дицденнача хана дагадохийташ. Хьанехк иштта вари. Из дезац, из во да, дина гаргахьа во да. А вайна во долаш, тӀехьале во хургдола хӀама бӀаргадайре, цунах массаволча саг орцагӀвала веза. Ӏийса, хийла оалаш да-кх кицашта, боккхийча наха оалаш. Дикача даь коа во воӀ кхийнав аьле. Хила йиш йолаш дий из иштта? Дикача даь коа во воӀ кхийнав оалаш боккхийча наха хеза ва со, се. Бакъдар аьлча, хила йиш йолаш хӀама да, но дикача даь дукха йолча хьалха дика тӀехье хул. Из массанахьа саца. Динагахьа да хьона, Ӏадатагахьа да. ТӀаккха наггахьа малагӀа хӀама нийслу, из доацаш хила йиш йолаш дац. Дикача даьна дика воӀ хул, дикача наьна дика йоӀ хул. Вай вувцаш вола дика даи дика нанеи малав? ГӀалгӀашта юкъе гӀулакхаца белгалваьнна саг ва. Динца, гӀулакхаца. Из саг ва вай вувцаш дика вар. Е кхыдола хӀамаш лакхваьннав аьнна дац. Е хьо чинах, е даржах лакхваьнна вац хьо дика. Хьо наха дика ва оалаш вале, Даьла дика лай хьо вале, хьа дезалхо дика ва. Цун дезалхо дика хургва. Цун дезалхо дика хургва. Да, жизахьа дика йоархӀ йоалаш ба, цхьацца момент нийслу. Ну, из дӀанийслу вокхар дикагӀчар. Дикача наьха дукха йолча хьала дика тӀехье ю хьона. Цудухьа дингахьа, вай Ӏадатагахьа, дикача нахаца мукъ леладе, дикача нахаца гаргало е яхаш дацар, из иштта дийцаре. Аз хьанехьа аьлча, Ӏийса, тхьовра воккха саго аьлар, хаьтта хаьтте, нана хаьтте. Сона нин-нана хатта деза. Ала харц да. Делкъанга араваьнна, делкъа ламаза хана араваьнна саг ваьле яхар, цхьа бух болаш. А цхьа бакъда аьлча, адам, хӀанз Ӏа дувцаш дола къамаьл кхетац со, из кӀезига дош ца де венав со, дикача даь во тӀехье мича хана хул хой? Тхьовра Ӏа яхаш дола хӀама лора ца деш цо гаргало яь яле. Даьла Элчано хьааьннад, Ӏалайхи ссалам, пайхамара асхьабаша хьааьннад. Эхь, саг лохаш хилча, хьай дезалхочоа лард саг лохаве, эггара хьалха дезал цӀен-даьгара дезал, Дала къематдийнахьа, укх дезалашта малагӀа нана елар Ӏа, хоаттайо, хьо хьий дика вале. Гаргало хьан ницар Ӏа? Ялла, дика нах бар уж. Дика нах тхьовра вай яхача тайпара, дингахьа дика нах ба уж, гӀулакхагахьа дика нах ба уж. Наха дика цӀи йоаккхаш бар уж. Цар да вар дика, цар нана яр дика. Масса йолча оагӀорахьа дика нах ба уж. Иштта йолча наьха саг йоалаяц аьнна, цунна дӀаала йиш хулий, цу де, и тӀехье дика хургйоацар. Воча наьха, эхь доацача наьха, хьарамча наьха хӀама леладеш долча наьха тӀехьа кхалсаг хьайоалайича, е да дика вале, тӀехье гӀалат яла тарлу, хӀана аьлча цхьаннахьара ошибка ца в любом случае. Из мо хӀама хилча хул. Цудухьа вай, аз айса хьехам беча хана, массахана кагийча нахага дувц, боккъал даьлча оаш саг йоалаеча хана сиха ца луш. Тахка, ма яха езац цу гаргало, тайпаш дезац ма яха, еза шо, шун хьаькъал дӀакхоаче ма еза шо кхоана. Лард тӀехье хинна шо даха дохке, саг а тахка. Хьан яр хьаьша, нана а тахка, да а тахка, ноанахой а тахка, даь-ноанахой а тахка. Даьла, дикача наьха хьаяь нийса хьайоалае тахка саг вале. Кхозза аьле да ца кхеташ, из гаьна далац. А дикача наьха саг хьайоалаяре, хье вахаргва дика, паргӀата, корта кӀезига лазаргба, тӀехье дика хургйолаш цох гаранти я. ХӀана аьлча цу нанас дукха къахьег цу тӀехьенца. Ваг везаргвац тӀаккха дикача даь. Из мо моменташ нийслу адам. Хозал делкъа яллалца, дикал валлалца яхар. Хозал. Из хозал эшац аргдац вай, но хозалга эхь вета мегаргвац. Эггара хьалха дикал лаха еза хӀана де. Дино яхар из да-кх вайга. Ӏийса, цхьаькха цхьан сюжет кхоачашде. Эздел ца хилча, хьа мел дола хӀама дӀадоалх юкъера. Даьцеи наьнацеи эздел хила деза. Даьца, наьнаца. ХӀанз дӀа дийшача наха дувцаш хьахезац сона, дий хьона. Даьцеи наьнацеи дар дий, хьо эгӀазваха бӀарахьежача. Хьо бӀарахьежача, бага, жожагӀате бага беза яхаш дийшача наха. Тахан ер технологеш цхьа яьржа зама я, хӀаране фусам я, хӀаране фусам я. Укх дунен тӀа мел долаш дола бӀеха дар, дика дар, цӀена дар, хоза дар, ийрча дар, хӀара фусаме хьачудаьннад тахан, даьнна деций? Телевизора чу гӀолла даьннад, интернете гӀолла даьннад. ТӀаккха бераш цу чу дӀахьежаш хилча, асар хул цу берашта. Из бер хьанна тара да йоах, цӀенача пхьегӀа тара да шоана из. Ӏа цу чу мадаш Ӏочуйотте, Ӏа цу чу моцӀ Ӏочудотте, Ӏа цу чу духьаш Ӏочудотте, Ӏа цу чу Ӏочудеттар соц шоана цу пхьегӀа чу дий. Цунца цхьана бӀеха лу шоана из, е цӀена лу шоана из, пхьегӀа модз дотте мерза хургья из, цу модзаца мадаш йотте мадаш санна бӀеха хургья из. Из санна да шоана из йоах бер. ТӀаккха тахан латтача заман чухь да-нанай карара даьннад уж бераш дукхагӀа, воспитани оагӀув я из, цхьа карара яьнна зама я вайна. Но хӀаьта да-нанай декхар да, 6 шу даьнна, ворхӀлагӀча шу доладаларе, да-нана важиб да, важиб да цу дезалхочоа хоза гӀулакх хьеха, да-нана довзийта, пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, вовзийта, дин довзийта, иштта санна долаш дола цар хьаькъалга хьежжа долаш дола пайхамара цӀи йовзийта, мича ваьв, мича ваьхав, иштта долаш дола атта долаш царна дӀаэца хӀамаш хьеха важиб даьд. Ӏийса, хӀанз дийша саг Мухьаммада ма аллара, нагахьа санна ший доагӀаш дола товр Ӏохьалха долаш, из декхар цу даьца-наьнаца дӀаденна деце, цо цунна кхетам бенна беце, вӀаштӀехьа ца доалаш из виса вале бе дац-кх из. Иштта хьан виса ер? Со вар юхамачча хьан ваьннав аьнна, оалалга дийца даь-наьна, къаьстта даь. Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, يولد الإنسان على الفطرة аьннад. Массавола адам хьакхоллача хана бер цӀена да шоана. къинош доацаш. Къинош дац цун. Дала цӀена долаш хьалу дезалхочун, даьна, наьна дезалхо хьалу. ДӀахо из нийсваь дӀаоттаргвар Даьла пурамца, из даи нанеи сакхетам лакха болаш бале, шоай тӀехье беркате хилар езаш бале, нийсача наькъа тӀа дӀавугаргва цар. Нагахьа санна цар нийсача наькъа тӀа дӀа ца вугаш, Далла дезаш дола доал дӀа ца луш, хьежа ца хьежа, Ӏа из кийчваьвий, Адам, Ӏа цунна яхьа мений аьнна даллалца, Ӏа цунна игрушкаш ийца аьнна, е воккха хилча машина ийца аьнна. Из эшаш хӀамаш да. Ну, цунна мишта хила веза, зӀамига волча хана денз, боккхийча наьха сий де деза, даь-наьна сий де деза, эздий хила веза. Моттигаш тайп-тайпара йолаш, дӀаара воалача хана, кийчвенна водача хана, дикан мо водача хана, концерте водача хана, спортзале водача хана цхьабарца кхалла йиш йоацилга. Ший-ший моттиг я, масала, яхар. Иштта цо из хьалкхийвой, ламаз дайташ, Къуръан Ӏомабеш. Кхоана 15-ра из ваьннача тӀехьа цох корталаза безам бац. ТӀаккха цо хьо даи нанеи доагӀа дола хӀама дергдац цо, Дала аьннадале. Ну, цхьацца мелочный гӀалат вац, цхьаккха саг хилар. Ну, ший даьи нанеи юхьӀаьрга цо. Саг хинна дӀагӀоргва, дӀачӀоагӀва. Ну, цу даьзи нанази доагӀа да, даь, аз цӀена хӀама иштта дацар, ер вуза ма ву ер, институт деш оттаваьвар ер аз. Аз цӀена хӀама иштта хӀана ма хилар цӀена? Е наркоман, е урк, е къо, е лаца дугӀаш, оал цхьаволча дас, цӀена мел йолаш хиннад, Ӏа Далла дезаш дола доал дӀаденна дац. Ӏа хьехам бенна бац. Ӏа сискале цунна дуне деннад цунна. Ӏа эггара чӀоагӀа эшадарий, дӀа зӀамига волча хана денз цхьа дикан мо латта везалга, наьха сий де дезалга, саг йоагӀача метте дӀаваха везалга, хьай тайпан юкъе, хьай курата хӀама хилча, цу юкъе латта везалга. Боккхийча нахага ладувгӀа дезалга, дац цунна цӀийца дӀаийна дац хӀама. Цунна хац, цун дашка гул гӀалат. Цун дашка ший безам бар хьаду хац цунна, хьанна юхьӀаьрга еза хац, фу лораде деза хац цунна, тайпа мишта лораде деза хац цунна, боккхийча наьха мишта юхьӀаьрга еза хац цунна. Кхоана шийх бехк баьккхачул тӀехьагӀа ший метта, ший цӀен нах ший кӀал оттабилга хац цунна, хӀана аьлча цу дас-нанас дӀахьалхадаьккха дац, лечкъаваьв, цӀагӀа воагӀаваьв, бувцавар. ХӀа, ваха веза хьо, нах да гӀулакх дича ваха веза, цо тахан погода хоза яц, доагӀан ваха веза, боккхийча наха урам ма латт, зӀамига ва. Шоай Ӏадала цхьа хӀама да мо, вайна юкъе дукха кхийбу хьона иштта дезал хьа. Хьа вац из боккха хилча чухьа мача боал. Оаш тхона наьха ма де яхар долаш да гӀулакхаш, цар фу дергда хьона эггара хьалха шоана ца деш Ӏабба. Даьна, нанна. Шоай моастагӀий ба. Шоашта моастагӀий ба цар, шоаш из лорабу мотташ. Цу моча хӀама тӀехьа лорабе безац. Из мо хӀамаш, из дарж вай дийцар, из Ӏадаташ да, вай теркал ца дой, жикъ дӀадехьаш, кӀезиг-кӀезига хьавасе, гӀалгӀална дӀадоал. Товрас, Ӏа яхар дий, са бехк баккхаш да гӀулакх. Дикан бунт гӀулакх дац, кегий нах юхабаьннаб, из даьд, хьалурдар, Ӏоврдар аьле, саг вола хила. Ӏа дӀазийча, эггара дукха аз къамаьл деш бараш бий, цун дезал вена, дукха Ӏа яхар белгалбулаш хилац, юкъ саттера. Цу моча ший деш дола къамаьл царна, ший дезал кӀалхарбоахаш санна хет, цу массанахьа дац. Со цхьа ма вий из къамаьл дина, сабар гӀоз хила безаш бац. Из и бакъда долаш да, тахан хьажал, адам, вай дукха нах зувш, дика мо вай, дика мишта беча новкъа дар, мо вай кхаьча дагӀац, вай массахана гӀалгӀай Ӏадат хинна гӀулакхаш деш, кегийча наха боккхагӀча гӀулакхаш деш. И Ӏомадеш хинна зӀамига болча хана дӀа атта дац. Наха юкъе дилла ца хилча Ӏомадац. Хьо костюм тӀа а кийчвенна, хьай тайпан юкъе, хьа коа юкъе хьо Ӏоэттача тӀехьа, хьа гӀулакх дӀадахьа деза малув. Шоай наха, шоай цӀен наха лечкъабеш, цар дӀа а кхувлаш кхебеш бола дезал бий, кӀалбиса кхерчий бисача тӀехьа, Дала шоашта тӀехьа духьал боаккх. Бекхам иштта ма хилац. Дика да, во да шоашта ховргда-кх цунца. Хьа бӀаргагуш ма да-кх из. Хьа бӀаргагуш да, цар моттар хилац цунах. Цар мотт хьан цар уберечь даьд цар, всё. О, дӀабига цар современный. ГӀалгӀай хозагӀа, хозагӀа Ӏадат дола современный, вай къамал чӀоагӀа дика воспитани йолаш къам хӀама мичахьа лохаргда. Вайна вай гӀалгӀай, вай эздел деза, хьай вай гӀалгӀай. Вай ворхӀе даь хинна цхьа да, эздий долаш, къонахий долаш, гӀалгӀай аьнна цӀи яккха йиш йолаш. Аз малув. ГӀалгӀа зӀамсаг дий, зӀамсаг малув, керта дошо малх баха безаш вац, е баламат йоккхий тупаш латта езаш вац. Ший даь-наьна юхьӀаьрга дика гӀалгӀа зӀамсаг ва. Ший цӀагӀа напагӀа чудахьаш, хьанал вахаш ва, дика гӀалгӀа зӀамсаг ва из. Ший коа, ший тайпан, ший кура дика хӀамаш леладеча метте дӀаорцаваьнна дакъа воацаш вар, дика гӀалгӀа зӀамсаг ва из. Ший къаман дог лазаш вар, дика гӀалгӀа зӀамсаг ва из. Ший фусам-наьна сий деш, ший дезал нийсача наькъа тӀа лорабеш хьавола, из ва-кх из гӀалгӀа зӀамсаг. Энциклопеди хьалхашка Ӏомадеш хӀама мичад из? ХӀара сага вайна хьалхадаьккха хӀама да-кх, из хӀамаш лорадала хьай, дика волаш, наха тешал деш хьавоагӀа. Эггара хьалха ший цӀен юкъе хила веза дика. Тхьовра вай боккхийча наха сюжеташта яхаш тӀа, ший даьи наьнеи юхь ца еш вола дезалхочо кхы дола дика хӀама дергда аьлча, бакъ дац, е дича шоай ма хиннабац. Эггара хьалха ший цӀагӀара хьавола веза, ший даьца-наьнаца дика хила веза, ший вежарий-йижарий лорабе беза, ший дезал лорабе беза. Яла дика къонах ва, дика саг ва из аьнна, дӀайоаккх. Кхы фуд из? Шийна вахаш ва-кх саг. Зулам ца дайта ший муца ца йоаккх. Цо говзал еш хӀама дац, хьа хьаькъал дӀакхоаче. Но хьа безам беце, цо дукха Ӏоткъа-Ӏоткъаш хала хӀама хьаде йиш я, яхь яхаш. Цо када-кадаш. Аттам даьд, наӀ хьатӀакхайла. Пен юкъе. Е хьаьша вац хьо волча. Е хӀама дац, дикан монт вац хьо. Телевизорга хьеж хьо. Вижа гӀулла хьо. Эггара аттагӀа, до кхыметтел атта хьадарга да-кх из, атта Далла гарга тӀа дезагӀа ламаз дац, хӀама дац. Биъ пен юкъе ваха, цох хьона жизнь хетам, из атта нус гаьна мел. Иштта бахар дукха ма бий. Цхьаккха хӀама ца дезаш дий, е гаргара деза, хьаьша воагӀаш хилча, кӀира хьалха телефон тӀа дала деза. Хьо цӀагӀа хургвий аьнна. Сона гӀалгӀай цӀаккха хӀама дац, сона дайна хӀама дац. Телефон тӀа хьоашалгӀа ваха веза, сона хайна дац. Цу муш наха кхы дӀа хӀама дац, из могаш буташ. Царна атто бӀаргагу, из гаьна ма чоал из атта. Из ший доазув долаш ма йий. ХӀаьта дехке ма воалл из саг. Хов цунна из, да, валар гарга кхаьча, воккхал ший леладаь тӀурлиг дар. Кегар болх. Да, ший къаман наха дӀачувоал безам боац цунна, йо, чу тӀа. Мишта дӀачуваргва хьо, цу юкъе хьо вада хилча, цу юкъе хьона фу доал ховш ца хилча, из безац цунна, царах хьо велаш хилча, хьан жо дӀачуэцаргвий хьо? Эцаргва, гӀалгӀаша ма хьачуэц, гаргара саг нийслу. Дог лаза яхь хилара вай долаш да. Саго шийна тийша болх бу-кх иштта. Ӏийса, хьона Даьла раьза хилва хьавара, хьайна хиннача халонах къинтӀера вала. МоллагӀа долаш дола дика хӀама вайна юкъе даржаргдолаш, из дӀаоттаргдолаш, из дебадергдолаш, из болх ма бий вай лелабер, вай боккхагӀчар лелабер, дукха болаш бола кегийча наха лелабер. Царна массанена Даьла раьза хилва, укхаза хьавара хьона баркал. Даьла раьза хилва. Даьла раьза шоана хилва, Адам, укхаза хьавена, цхьан сага кӀалдиса хӀама дац, ер даӀват да, дика хӀама. Сай оагӀорахьара аз цхьа дош оале, кхы сий нахал тӀехьа хеташ, дика хеташ вена вац. Со сий дукха хӀамаш Ӏомаде дезаш ва, воккха вале. Ну, хӀара саго шийна ховр дола дӀааьлча, дӀа-хьа ийча, иштта мара дӀа-хьа даржац. Дика хӀама дӀа-хьа даржа. Цудухьа массанена дакъа да. Дала беркате шун болх болба. Дала унахьа пайда хилба вайна а, массанена вайга ламал дохача. ХӀана аьлча вай къаман дог ца лазаре леладенна мишта дарий вай. Дала дикача хӀаман тӀа совдоахалда вай. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Мехкахой, цу тӀа ерзаю оаха тхоай программа. Шоана ладувгӀара Даьла раьза хилва, баркал хилда. Дала имана, хьаькъала, дикача хӀаман совдоахалда вай. Ӏадика хийла шун.